Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә адырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Жәлар реизара адепутатцәа рнапынҵақәа рынагӡара иалагеит. Ашықәс нҵәаанӡа адепутатцәа зхәаԥшраны иҟоу азакәанқәа ртәы ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. 12 ҭаацәара ауадақәа рыҭоуп. Убас егьырҭ азҵаарақәа ирылацәажәан Аԥсны аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы. Аҟәа ақалақь аҩнеихагылақәа рҿы алифт ҿыцқәа рықәыргылара иалагоит. Аԥыза-министр Беслан Барцыц ихантәаҩрала имҩаԥысит Аԥсны аиҳабыра реилазаара аилатәара. Изхәаԥшуаз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан 2017-2019 шықәсқәа рзы аинвестициатә программа ахархәашьа, аҳәынҭқарратә абызшәатә политиказы аилак ажәалагалақәа. Иара убасгьы аиҳабыра рықәҵарала зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу 12 ҭаацәара ауадақәа рырҭеит Аҟәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц аиҳабыра реилатәара аартуа иазгәеиҭеит ақәҵарақәа рпроектқәа заа аминистрцәа ишрыҭаз, ажәалагала ҿыц рымамзар аусура ишалаго. Ҳамшхәаԥштә шәаԥхьа иқәуп зегьы, 25 зҵаара арбоуп, ишьақәырӷәӷәаны аусура ҳалагартә алшара ҳамоуп. Аиҳабыра ахәаԥшит асоциалтә гаԥсеи аџьахьчареи афонд абиуџьет азы уаанӡатәи ақәҵара аԥсахра алагалара азҵаара. Аԥҭачқәа акытә ҩнак ԥсахцәан, избанзар, Апрезидент анышьақәҳарӷәӷәоз аамҭазы ҳәаны, 2016 шықәса азыҳәан усҟан амал еизгартә усмак аҳәынҭқарратә аусура иаладырҩацыз, убри азыҳәаны џьарак иҟалеит маҷк аԥара ахьнаҳхыз, ҳара ҳаҩныҵҟа џьарак иҟалеит, аԥара ҳамоуп, убри азыҳәаны аҳәара ҟаҳҵоит, шәадгылар иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Амиран Какалиа убасгьы иҳәеит, афонд аҟнытә ахшара зауа 3-3 нызқь мааҭ рызшәара аус ишацҵо. Аԥыза-министр сынтәеи ҵыԥхи ииз ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара еиҟароума ҳәа изҵаара аҭакс, афонд ахантәаҩы иҳәеит, 2017 шықәсазы ииз рхыԥхьаӡара 12-13% рыла ишазҳаз. Аиҳабыра алахәылацәа напҩахарала ари афонд абиуџьет аԥсахрақәа аларгалеит аизырҳара ахырхарҭала. Аиҳабыра реилазаараҿ убасгьы аԥсахрақәа алагаланы ишьақәдырӷәӷәеит 2017-2019 шықәса рзы Аԥсны асоциал-економикатә рҿиаразы аинвестициатә программа ахархәашьа. Ақәҵараҟны иарбоуп апрограмма ахырхарҭақәа, иназыгӡо рзы ԥҟарақәас ишьақәыргылоу. Аԥсни Приднестровиа Молдавиатәи Ареспубликеи аиҩызареи аусеицуреи рыбжьаҵаразы аиқәышаҳаҭра Аԥсны Ахада инапы аниҵарц ажәалагала ҟарҵеит аиҳабыра. Ари ашәҟәы еиқәдыршәеит адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы. Беслан Барцыц иҳәеит, Аиааира ду амшныҳәа 24 шықәса ахыҵра азгәаҭара ихала ирхәран дшыҟоу Приднестровиа Молдавиатәи Ареспублика Ахада. Иалшоит усҟан аиқәышаҳаҭра анапаҵаҩра мҩаԥгахар. Аԥсны аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҟны ахархәара иалагароуп акод змоу аԥсуа бызшәа асимволқәа. Ари апроект хықәкыс иамоуп аԥсышәала икьыԥхьу атекстқәа аус рыдулара апроцесс астандарт азаагареи аинформациатә технологиақәа рус аҟны ҳәынҭқарратә бызшәа арҿиареи. Иҟоуп иахьа нас, иаҳа егьырҭ ажәытәтәи ашрифтқәа ирышьцылахьоу, издызымкылақәо ари аҩыза аҭагылазаашьа, аха сгәы иаанагоит, зегьы иашьцылоит аусура азыҳәан астандарт, иакәу астандарт ыҟамкәа ԥсыхәа ыҟаӡам. Аԥыза-министр иазгәеиҭеит ари аус адгылара шаҭаху. Уи аҳәынҭқарратә закәан ишьақәнарӷәӷәоит азыҳәан гәаанагара агра шәымазар, уи алшара шәымоуп. Иаашьақәҳарӷәӷәар, нас шьҭахьҟа ацара ҳалшаӡом. Аӡәык иахьықәсыргылоит. Аиҳабыра убасгьы ишьақәдырӷәӷәеит абызшәатә политиказы ахеилак 2017 шықәса рзы имҩаԥнагаз аусқәа. Арҵага-методикатә литературеи атерминологиатә жәарқәеи аиҭагақәеи абызшәатә политика ахеилак ала еиқәзыршәо ргадарар ашьҭыхра азҵаара иалацәажәеит. Иахьазы уи акыр имаҷын. Ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿоума, егьырҭ, аԥсуа ҭҵааратә институт аҿоума, абри автортә бӷьыц ҳәа изышьҭоу, икьыԥхьу 24, 23, 24 бӷьыц иҟоу азыҳәан иршәуа агонорар аҵкыс ари иахьа иқәыргылоу апроект ҩынтә-хынтә инарзынаԥшуа еиҳауп. Абри бзианы иазгәеиҭеит аҵарадырра аминистр. Ари аус иузадкылаӡом егьи, избанзар, ари акомитет ҿыц иаԥҵаз аҿаԥхьа ишьҭоу азҵаарақәа рацәоуп, аус рацәоуп, убри азоуп абра ҳаидгыланы иахьа абри аҩыза зышьақәҳарӷәӷәо. Аиҳабыра реилатәараҿы убасгьы ирыхәаԥшит аҳәынҭқарратә мал ашәҟәы аҭагалара аԥҟарақәа рызҵаара. Ҷыдала иалацәажәан асоциалтә хьчара зҭаху рынхарҭақәа рҭагылазаашьа аиӷьтәра. Ақәҵара рыдыркылеит ас еиԥш иҟоу аҭаацәарақәа 12 ауадақәа рыҭаразы. Иахьа иҟоуп ирацәаӡаны ҭаацәарақәа, хәаҵакырҭа змам, уаҭах змам, ауадақәа змам. акомиссиагьы аԥҵаны иҳамоуп, абарҭ арзаҳалқәа аус рыдура азыҳәан араион ахадацәагьы ибзианы ижәдыруеит, шәышҟагьы абыс арзаҳалқәа иҳашьҭит, иҭацәны ишәымоу, ахархәара ззаҳауратә иҟоу, мамзар еиҭа шьақәыргыланы ацхыраара ҳалацатә, уаха ҩ-раионк рҟынтәоуп аҭак ҳҳауаз. Иҳамоуп ҳәа иахьа абыс ауаа, уи Гал араиони Тҟәарчал араион аҟынтә убыс иаҳзааит. Аха ари апроблема ас иаармарианы зныкала иузыӡбаӡом, аҭаацәа даара ирацәоуп, ижәдыруеит ибзианы, абра итәоу зегьы есымчыбжьа арзаҳалқәа шәышҟа инеиуеит, ауаҭахқәа ҳӡоушәа ҳаиаба, ишәымаӡам абаланс аҿы ауаҭах, аха арзаҳалқәа анеира иаҿуп, апроблема иҟоу ацлара иаҿуп. Абри аҳәынҭқарратә программак аҳасабала ҳгәы иҭоуп иааиуа ашықәс иалагӡаны абиуџьет анҳадаҳкыло, убра иаҳарбароуп ԥарақәак, абри иахьа араионқәа зегьы рҿгьы иҟазар ҟалап, абри ахыбрақәа зеиҭашьақәыргылара нагӡам, убарҭ аус рыдуланы, абарҭ ауаҭахқәа еиҿкааны, нас акомиссиа ақәҵарала абас ихымԥаӡатәу, ацхыраара зҭаху ҳәа азԥхьагәаҭаны абас ауаҭахқәа раҳҭаратәы шьаҿа-шьаҿала абри апроблема аӡбара ҳалагароуп. Иахьа ишәыдаагало ақәҵара апроектгьы убысоуп ишиз, 12 ҭаацәара, ибзианы ижәдыруеит, нас уаҳа ԥсыхәа змам цхыраара иаанхаз абыс иҟәаҷны ҳахәаԥшит. Аиҳабыра реилатәараҿы ирылацәажәеит егьырҭ азҵаарақәагьы. Иара убасгьы, Аԥсны аҿартә политиказы ахеилак аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Денис Соломко имаҵзураҟынтә ихы дақәиҭтәын, хаҭала ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны. Даур Инаԥшьба, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа рышьҭахь Жәлар Реизара адепутатцәа рнапынҵақәа рынагӡара иалагеит. Ҭагалантәи аԥхьарақәа рҿы адепутатцәа зхәаԥшраны иҟоу азакәан апроектқәеи ашықәс нҵәаанӡа ирыдыркылараны иҟоу азакәанқәеи ртәы анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Ҭагалантәи аԥхьараҿы Жәлар Реизара адепутатцәа зхәаԥшраны иҟоу азакәан апроектқәа маҷым, иҟоуп ирыдыркылахьоугьы, аха аиҭакрақәа ахьалагалатәугьы. Уаанӡатәи апарламент аилазаара аҟынтәи иҳауит инагӡам, изхәамԥшыц, ма аԥхьатәи аԥхьарала изхәаԥшхьоу, аҩбатәи аԥхьарала изхәаԥшхьоу азакәанқәа. Убырҭ 60 ыҟоуп. Ҳара уи ҳахәаԥшроуп, иахьоума, уаҵәоума, нас ҽаноума, уи ҳара инагӡатәны иҳамоуп. Егьырахь азакәанқәа, аналог аганахьала, нас арҽеирақәа, иҳадаҳкылақәо азакәанқәа рахь арҽеирақәа, алагалара азыҳәан апроектқәа имаҷымкәа иҟоуп. Нас административтә еиҿкаарақәа реизыҟазаашьа, аҳәынҭқарра мчқәеи дареи реизыҟазаашьа аҿы хәыҷык аус зымоу аҭыԥқәа ауп. Убрагьы арҽеирақәа алагара азыҳәан апроект ауп. Ус ирацәаӡоуп. Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иҳәеит, адепутатцәа ҭагалантәи рсессиаҿы изхәаԥшраны иҟоу азакәан апроектқәа шырацәоу, урҭ рахьтә цәыббра 30 ахьыԥшымра амш ҳәа иҟоу аиааира амш ҳәа аԥсахратәы иалацәажәахоит. Ахьыԥшымра амш ҳәа убыс иоуп официалла ишарбо. Аибашьцәа иашаны, аибашьцәа рымацара акәым, егьи ԥыҭҩык ҳауаажәлар, аиааира, аиааироуп, аиааира амш ахьӡ шахьӡу убыс ишьақәырӷәӷәатәуп ҳәа абас агәаанагара рацәаҩны ирымоуп. Ахьыԥшымра амш уи ҽакуп, саргьы ус сгәы иаанагоит. Иара акомитет иаанашьҭыз апроект ала, уи нанҳәа 25 рзы, 1990 шықәсазы Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет иаднакылаз Аԥсны ахьыԥшымза адекларациа. Аиҳабыра абжьаратәи еиқәшаҳаҭрақәа аратификациа рзура азҵаара дазааҭгыло Валери Кәарҷиа иҳәеит, уи апарламент ахь ианаашьҭха адепутатцәа шахәаԥшуа. Иахьа уажәраанӡа адепутатцәа аратификациа ззырухьоу акымкәа аиқәшаҳаҭрақәа шыҟоу. Иара амҩа иқәҵахьоу, аиқәшаҳаҭрақәа знапы зҵарҩхьоу зегьы ишыжәбо еиԥш, ҩба ааигәа абарҭ аиқәшаҳаҭрақәа ратификациа рзаҳуеит. Егьирахь нас уи дара аиҳабыра анагӡаратә мчқәа дара еицәажәан, ус акы аарышьҭызар, уи ҳара ҳахәаԥшуеит ҳәара аҭахуп, шьақәҳарӷәӷәоит. Аха егьирахь уажәы егьыс жәларбжьара аусура рзы ҳабжьара акомиссиақәа еиҿкаауп уажәы. Амза 18 рзыҳәан иаараны иҟоуп Совет Федерациа ҳәа изҿу аҟынтәи аделегациа. Уахьгьы дара акомиссиа еиҿкааны ирымоуп, ҳаргьы еиҿкааны иҳамоуп аус еицуразы. Агәабзиарахьчара азакәан апроект дазааҭгыло Жәлар Реизара аиҳабы иазгәеиҭеит Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара амедицинатә бгаԥса азы ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра шьаҿа бзиоу. Уи азакәан апроект апарламент ахь инарышьҭыр ишахәаԥшуа. Аԥҳәыс лырбгаразы азакәан апроект аиҭакрақәа алагалара азҵаара дазааҭгыло Валери Кәарҷиа иҳәеит, азакәан аԥыхра дшақәшаҳаҭым, уи аиҭакрақәа ахьаҭаху ишахәаԥштәу. Уи азакәан удуко иацу акәамаҵамақәа зегьы иазгәазҭо аԥҟарак ыҟазароуп. Уи ҟамҵаӡакәа азакәан ҟаҳҵан, хәыҷык ауадаҩрақәеи агәамҵрақәеи ацәырнагеит. Ауаҩы дышьмазеизар ҟалоит, ари ыҟазароуп, уи аԥҟара абас ауп, уаҳа ҟалашьа амаӡам ҳәа уҳәара азин ҳамаӡам ус аҟаҵара. Уи аҟынтә ишахәҭоу, ари ҳара ҳадагьы изызкылахьоу, измоу ыҟоуп. Уи аҟынтә ишахәҭоу, иахәҭоу зегь ацны, ауаҩы игәабзиарагьы уахәаԥшыроуп, акәамаҵамақәа рацәоуп, ажәакала, исҳәом, еицызар, ус аҟәыхра иашамзар ҟалап. Ҳа ҳзыҳәан, ҳа ҳазлаҟоу ала. Зықәра намӡац Џьахмазиа лцәаԥҽра инамаданы аусҭҵаара шымҩаԥысуа апарламент аҿы ахылаԥшра амоуп, дыҟамзар ҟалап аӡәы уи ахҭыс згәаҵанӡа имнеиз, иҳәеит апарламент аиҳабы. Ахылаԥшра амоуп уи аус шцо. Ус шцо. Баша усҟан зегьы даара ҳадепутатцәа зегьы ргәы иалырсны ихаҵгылеит. Уи аҟынтә ус акомиссиа ҷыдак ыҟаӡам, аха ҳәара аҭахума, акомитет уи иара иауалԥшьоуп, уи азҵаара есымша ахылаԥшра аҭаларц азыҳәан. Валери Кәарҷиа иҳәеит, иара убас иаарласны ишазыԥшу 2018 шықәсазы аҳәынҭқарратә биуџьет апроект. Ашықәс нҵәаанӡа ҳамыхәаԥшыкәа ҳзааибаны аус адаулап ҳәа ҳгәыӷуеит, иҳәеит иара. Ҳазыԥшуп, заанӡа иаауароуп, иаара ҳаргьы ахәаԥшха ҳауеит, мамзар ус иҟалоит зны-зынла ашықәс анҵәамҭазы уаҳа узахымго, абааԥсы, абжьы ахаҳгар ҟалаӡом ҳәа ҳәаны, ус аныҟарҵо ҟалоит. Убри ҟамлар ҳҭахуп зынтәа. Иахьазы Жәлар Реизара адепутатцәа аилакқәа рҿы русурақәа ирыцҵоуп. Иаарласны имҩаԥгахоит Жәлар Реизара ҭагалантәи аилатәара. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Германиа Аԥсны ахәҳаахәҭра-ааглыхратә палата аофициалтә хаҭарнакра аартра инамаданы, цәыббрамза 12 инаркны 14-нӡа Геннади Гагулиа напхгара ззиуаз ааглыхратә палата аделегациа Берлин иҟан. Ахаҭарнакра напхгара азиуеит Германиа атәылауаҩ, Аԥсны аҩыза ду Вольфганг Мацке. Цәыббрамза 13 рзы имҩаԥган ахәҳаахәҭра-ааглыхратә палата аартра иазкыз аӡыргара. Уи иалахәын Германиа иҟоу Урыстәыла ахәҳаахәҭра-ааглыхра ахаҭарнакра аиҳабы Сергеи Никитин, Германиа абизнесуаа, аҵарауаа, Бундестаг адепутатцәа, ажурналистцәа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа. Аԥснытәи аделегациа дырҭааит Германиа иҟоу Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнак Хьыбла Амҷыԥҳа. Алифт ҿыцқәа 23 ықәыргылахоит Аҟәа ақалақь аҩнеихагылақәа рҿы. Уи иабзоурахеит Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара. Уажәазы иааргахьеит иқәдыргылараны иҟоу реиҳарак. Мышқәак рышьҭахь аилахәыра Аԥсны алифт аусзуҩцәа аҩнеихагылақәа рҿы алифтқәа рыԥсахра иалагоит. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа рынҵамҭа. 2010 шықәса раахыс Аҟәа иҟоу аҩнеихагылақәа рҿы ирыԥсаххьеит 60 лифт рҟынӡа. Аинвестициатә программа аҳәаақәа рҭагӡаны ҳазҭоу ашықәс инаркны, 2019 шықәсанӡа хаҭала Аҟәа ақалақь аҩнеихагылақәа рҿы иқәыргылахоит даҽа 60 лифт. Уажәазы иааганы ишьҭоу алифтқәа Урыстәылатәи Афедерациа Карачаровтәи амеханикатә зауад аҟынтәи ауп ишааго. Ажәытә лифтқәа ҿыцқәа рыла рыԥсахраан аҩнеихагылақәа рынхаҩцәа маҷк ачҳара аадырԥшыр акәхоит, избанзар, лифтк ақәыргыларазы мызки бжаки рҟынӡа аамҭа аҭаххоит. Ажәытә ҭаҳгоит, акагьы аанҳажьӡом, зегьы рыцқьаны, зегь ҭыганы ианаҟаҳҵалак ашьҭахь, иара ашахта ҳахәаԥшуеит, нас уадаҩрак ҟамларц азыҳәан, ауаа анныҟәо азыҳәан, убри ҳарӷәӷәоит, иҟаҳҵоит, нас ауп алифт ақәыргылара ҳаналаго. Ианықәҳаргылалак ашьҭахь, иаҳзаауеит акомиссиақәа, аспециалистцәа иахәаԥшуеит, ишықәҳаргылаз, ишыҟаҳҵаз, ишәарҭоума аныҟәара, ишәарҭоума. Аилахәыра «Аԥсны алифт» аиҳабы Ҭемыр Чкотуа иажәақәа рыла, алифтқәа рықәыргыларазы иаҭаху аусурақәа анымҩаԥыргалак ашьҭахь, аҿыц аҭаргылара иалагоит. Арижәба аԥҳәыс абыжьбатәи аихагылаҿы дынхоит. Лықәрахь дахьнеихьоу азы илцәыуадаҩуп шьапыла албаареи ахалареи. Убри азы еиҳарак лифтла ауп дшеиҭанеиааиуа. Деигәырӷьоит аҿыц ықәдыргылараны иахьыҟоу. Иҟаҵатәузеи машәырла алифт ҿыц уҭамхарц? Шьоукы рхала аҩнашәқәа аартра иалагоит. Уи иашаӡам. Алифт аԥхасҭа иур алшоит. Иаҭахуп иаразнак аспециалистцәа рахь асра. Дара уахи-ҽни аус руеит. 10 минуҭк иалагӡаны аҭыԥ аҟны иҟалоит. Уажәазы планла иарбоуп 23 лифт рыԥсахра, аха урҭ рхыԥхьаӡара иҵегь еиҳахар алшоит. Жәеихагылак змоу аҩнаҿы лифтк ақәыргылара 2 миллионк мааҭ иаԥсахоит. Урҭ ахьықәдыргыло аҭыԥгьы ус баша иалхӡам. Ауаа шыҩноу еиԥш, нас аибашьра шыҟаз зегьы иаҳдыруеит, ачымазаҩцәа рацәаны иҳамоуп, аинвалидцәа ҳамоуп, убригьы ҳахәаԥшуп. Убригьы ҳахәаԥшуп. Агьыс алифтқәа иуҳәозар, уамыхәаԥшӡакәа рызегьы уԥсахроуп. 25 шықәса анҵы ашьҭахь рызегь ԥсахтәуп, ҳара 30 шықәсагьы ҳахысхьеит. Ишҳалшо ала, абас 205-ҟа обслуживание подрядчик дҳамоуп, аԥара раҳҭоит иахылаԥшларц, аха убригьы даара ицәгьоуп. Алифтқәа рыԥсахра знапы алаку руаӡәык, акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Џьыкырба иажәақәа рыла, Аҟәа ақалақь аҿы мацара акәӡам алифтқәа рыԥсахра ахьымҩаԥысуа. Аԥсны егьырҭ араионқәа рҿы иҟоу аҩнеихагылақәа рҟынгьы ас еиԥш аусурақәа мҩаԥыргоит. Инвестпрограмма 2017 ишарбоу ала, сынтәа 23 лифт ҳалгран ҳаҟоуп ақалақь Аҟәа, 15 Гәдоуҭа. 2018, 2019, Бзыԥ ф-лифт ҳрылгоит. Аҩнеихагылақәа рҿы инхо ауааԥсыра ҳанрыҿцәажәоз ирҳәон, алифт ахархәараҟны зегьы иахәҭоу аԥҟарақәа рықәныҟәалар, урҭ акыр шықәса рымаҵ шауло. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь Инал-иԥа имҩаду аҿы иажәыз ацрыҵ мҩангага аԥсахра иаҿуп аҳҭнықалақь ахадара аремонт ргыларатә усбарҭа. Урҭ аусурақәа ахьынӡанеихьоу атәы анаҩстәи анҵамҭаҿы. Инал-иԥа имҩаду иавго ацрыҵ мҩангага акыр иажәхьан, аиҭашьақәыргылара ауамызт. Убри аҟынтә ари ахәҭаҿы уи аԥсахра напы аркын. Ари ацрыҵ мҩангага ақалақь аҿы ихадақәоу ируакуп, иара ашҟа иаауеит ааигәа-сигәа иҟоу амҩақәа рҟынтәи ацрыҵқәа. Абыржә иахьаҿу абри Инал-иԥа Гәлиеи Басариеи рыбжьара аканализациа иаауаз зегьы убра иааикны иаман, иҭачны иҟан. Араҟа аус зуа ҽынла еиԥш уахынлагьы аусурақәа мҩаԥыргоит. Иааидкылан ари аҭыԥ аҿы иԥсахтәу ацрыҵ мҩангага 60 метр рҟынӡа инаӡоит. Уажәазы иԥсахуп 47 метр рҟынӡа. Иара убас иҭаргылоуп аихабетон иалху аҵеџьқәа хԥа. Ацрыҵ мҩангага аҵаҵаразы 3 метраки бжаки инарзынаԥшуа аҵаулара аҭан ажра ҟаҵан. Убри анаҟарҵалак аамышьҭахь, абри Басариа, иара 4 Марта, Бубнова амҩақәа, Џьонуа, убарҭ амҩақәа ҳгәыӷуеит, иаҳа еиӷьхоит ҳәа рҭагылашьа, рӡацашьа. Инал-иԥа имҩаду аҟны аусурақәа мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь ахадара аремонт ргыларатә усбарҭа. Ари аҭыԥ аҿы ацрыҵ мҩангага аԥсахра иадҳәалоу аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп мышқәак рыла. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аунитартә наплакы «Амшын Еиқәа афымцамч» иҳараку афымца мҩанызго ацәаҳәақәа нызкыло ашьаҟақәеи ацәаҳәақәеи рыԥсахра хацдыркит Тҟәарчал араион аҟны. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Тҟәарчал араион иаҵанакуеит 15 қыҭа. Урҭ рхыԥхьаӡараҟны иҟоуп ақыҭақәа афымца мҩангага ацәаҳәақәеи ашьаҟақәеи акыр шықәса раахыс иахьыԥсахым. Амш цәгьақәа раан ауааԥсыра ауадаҩрақәа рԥылон, икаҳауаз ашьаҟақәа еирыхҟьаны. Амшын Еиқәа афымцамч ахарџьала Тҟәарчал араион аҟны ихацыркын ашьаҟақәеи афымца мҩангага ацәаҳәақәеи рыԥсахра. Уажәтәи аамҭазы аусурақәа цоит Аӡхыда аҳаблан. Аҳабла иахьаҵанакуа Наџьхьоу амҩаду аҟны иаргылан иҳараку афымца мҩанызго ацәаҳәақәа нызкыло 16 шьаҟа. Аусурақәа ирыцҵоуп уи аҳабла Тото Аршба ихьӡ зху амҩаду аҟны. Уи амҩаду Агәыбедиа ақыҭанӡа инаӡоит. Иааидкылан иарсхоит 20 шьаҟа иназынаԥшуа. Ашьаҟақәа игылоу абас аԥша анасуа, ақәа анауа, асы анауа, абас аххыҳәа иалаҳауа убри аҟынӡа аҭыԥқәа ыҟан. Абри амзала ҳахьӡар, нас аӡынра ибзианы ҳахьӡап ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы дара анхацәагьы аҳәара ҟарҵоит есқьынагьы, абааԥсы, шәҳацхраа. Черноморэнерго аиҳабыра рымчала, амаҭәахәқәа иаҭахузегь ҳарҭоит, ҳаргьы излаҳалшо ала еиҿкааны аусура ҳаҿуп. Араион афымца станциа аусбарҭа ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рзы иахәҭоу аматериал ала еиқәыршәоуп. Уадаҩрақәак рызцәырҵуазар, иҟәаԥа-ҿаԥароу аҭыԥқәа ирыхҟьоит. Аӡхыда даҳабланы аусурақәа хыркәшахоит мчыбжьык аҩныҵҟа. Ари араион ду 15 қыҭа ыҟоуп. Убырҭ рҟны иахьабалак иахьаҭахқәоу, иахьыҟоу ыҟоуп хар амамкәан аҭагылазаашьа, аха аҭагылазаашьа ахьыбааԥсу ыҟоуп цәгьала. Урҭгьы ҳақәдыргәыӷуеит Черноморэнерго аиҳабыра, амаҭәахә иаҭаху зегь шәаҳҭоит, шәеиқәҳаршәоит. Ҳара иҳаур амаҭәахә агәаанагара ҳамоуп, еиҿкааны аусура мҩаԥаҳгап. Аунитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч аусурақәа ирыцнаҵоит Тҟәарчал араион, егьырҭ ақыҭақәеи аҳаблақәеи рҟны. Асмаҭ Шьакаиа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭтә библиотекаҿы имҩаԥысит ҩ-шәҟәык рӡыргара: абиблиографиатә жәар «Аԥсуа шәҟәыҩҩцәа», Аԥсны апоетцәа ҿарацәа рҩымҭақәа еидызкыло аизга «Ашацкыра». Ажәабжь ацылҵоит Аманда Ԥониаԥҳа. Русумҭа ӡырыргеит абиблиографиатә жәар авторцәа, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа Реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳазоуи афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Виачеслав Бигәааи. Аҭыжьымҭаҿы иаарԥшуп Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рырҿиаратә еидҵа аҭоурыхи амилаҭтә литература аҿиара 1920-тәи ашықәсқәа рзы, иара убас Аԥснытәи ашәҟәыҩҩцәа рнысымҩақәа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахада Зураб Џьапуа иазгәеиҭеит, аҭыжьымҭа аԥсуа шәҟәыҩҩцәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети аҭҵаарадыррақәа ракадемиа рзы ишыцхыраагӡоу, аԥсуа литература аҭоурых иазку апроектқәа раԥҵара аан. Авторцәа Вахтанг Аԥҳазоуи Виачеслав Бигәааи русура алҵшәа бзиақәа аанашьҭит, иҳәеит Зураб Џьапуа. Виачеслав Бигәаа иажәақәа рыла, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рбиографиа здырырц зҭаху рзы ари ашәҟәы аинтерес аҵоуп. 10 шықәсала аԥсуа литература аҭоурых иазкны иҭыжьхьоу, абас иааизакны аԥсуа литература аҭоурых иазку акгьы ыҟаӡам ус. Аҵарауаацәагьы убрахь дналаҵаны ҳгәы иҭоуп, аԥхьаҟа аԥсуа литература ҭоурых дук аҩраха ус имариаӡам. Абри ас еиԥш ашәҟәы иҟоу хәыҷык амҩа уқәнаҵоит. Ара абиографиақәа рацәоуп, алитературатә процесс иазкугьы ыҟоуп астатиа. Мҩақәҵаганы абас шәоуп сшәахәаԥшуа сара. Аха абас ихалацәажәозгьы бзиоуп, хәыҷык иагқәазгьы ҳарҳәеит. Ахәылԥаз аҟны иӡырган аҩбатәи ашәҟәы «Аԥсны апоетцәа ҿарацәа русумҭақәа реизга „Ашацкыра“» ахԥатәи аҭыжьымҭа. Аизга еиқәлыршәеит Заира Ҭҳаицықәԥҳа. Урҭ тиражла 300 цыра ыҟоуп. Ашәҟәы еиҭалҳәоит лгәы ишҭоу иаарласны аԥшьбатәи аизга аҭыжьра. Ари акыраамҭа ҳазыԥшын, аҭыҵра, аиаша азыҳәан, ауадаҩрақәа ирыхҟьаны ианаамҭаз изҭымҵӡеит. Аха Анцәа иҟынтә иахьа ҳнапы иакуп. Ибзиагәышьан есышықәса аҿар ирызку ашәҟәы ҳазҭыжьыртә алшара ҳамазҭгьы, аха уҩыза алшара ыҟаӡам, аха ихадароу дара аҿар ыҟоуп. Абра инаҵшьны иазгәасҭарц исҭаху, абра ацхыраара ҳарҭоит аредакциа «Алашара», анапхгара, иара убас аусуцәагьы. Ҳара ҳаидҳәалоуп, ҳаимадоуп, абра иааргаанӡагьы дара рҩымҭа ҿыцқәа раԥхьаӡа иахьнарго «Алашараҿоуп». Ҳара еидкылан хазшәҟәны ирызҭҳажьуеит. Ашәҟәқәа рӡыргара иазкыз ахәылԥаз иалахәыз апоет Анатоли Лагәлаа иазгәеиҭеит, ҳаԥсуа литература доуҳазы арҭ аҩ-шәҟәыкгьы акрызҵазкуа ракәны ишыҟоу, урҭ аҿар рааӡараҟны ишымҩақәҵагоу. Ари изҭаху иахьа игылоу, аҵарауаа реиԥш изҭаху иахьа игылоу аҿар роуп, аҿар рнапаҿы инеироуп. Акы, ҩба, аԥсышәала, ари аџьабаа ду шацу аадыруеит, аха ари аурысшәала ианыҟалах, аурысшәала аҵкысгьы иахьа ишаҳҭахҵәҟьоу аԥсышәалоуп, избанзар аԥсуа университет, аԥсуа ҵарауаа, ҳаԥсуа школқәа, еиҭасҳәоит, ирҭахуп. Шәа шәџьабаа дууп, шәџьабаазы идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Ахәылԥаз ахыркәшамҭазы еизаз рнапаҿы ирыҭан апоетцәа ҿарацәа русумҭақәа реизга «Ашацкыра». Аманда Ԥуниаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳтелехәаԥшцәа ишыжәдыруеиԥш, мышқәак раԥхьа Бырзентәыла имҩаԥысуаз ахы иақәиҭны аиқәԥаразы ақәыԥшцәа рыбжьара адунеи ачемпионат аҟны актәи аҭыԥ ааникылеит Гәдоуҭатәи аспортсмен Инар Кетиа. Уажәы иара аҩны дыҟоуп. Ишәыдаагалоит ачемпион ианиԥылоз иҟаҵаз анҵамҭа. Ачемпион иԥыларц Урыстәылеи Аԥсни рҳәаа ашҟа инеит ауааԥсыра маҷымкәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Инар иеиԥш ари аспорт хкы знапы алаку аҿар, иҭынхацәа, аспорт абзиабаҩцәа. Урҭ зегьы хаҭала идырныҳәаларц рҭахын аспортсмен қәыԥш ииааира ду. Иааџьоушьаратәы ақәҿиара бзиа ааирԥшит ҳаспортсмен. Уи афинал ахь днеиаанӡа аԥыжәара ду иманы дызԥылоз зегьы дыриааит. Афинал аҟынгьы иара 11:0 ҳәа дииааит Иапониа ахаҭарнак. Ақәгылара хәыҷык ицәгьан, аха са издыруеит иахьа абра сыуаажәлар сзыԥшыз, абас изгәырӷьоз азы исылшоз ахәыҷы ҟасҵеит. Заҟа тәы уқәгылеи? Хәынтә сықәԥеит сара афинал аҿы Иапониантәи ақәԥаҩы аиааира ааныскылт сара. Уи ҳахәаԥшуан, афинал ирымарианы уиааит, егьырҭ ақәԥарақәа ақәгыларақәа шԥааз? Абри афинал ахь анеиразы ҳан Азербаиџьантәи аиқәԥаҩ сиақәԥон, убра хәыҷык ицәгьан, 4:0 ҳан аиааира ааныскылт. Планқәа зҩоумеи? Абыржәы ҩымчыбжьҟа сыԥсы сшьоит, нас асборқәа алагоит, нас аханы тренировкақәа салагоит. Ус, ари ашықәс азы аицлабра ҟалома? Ари ашықәс азы макьана аҽазыҟаҵарақәа роуп, уаҳа ак ҟалоит ҳәа сыздыруам. Ҽазнык иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абра исԥылаз зегьы сыуаажәлар. Инар Кьетиа ииааира ихәҭа ӷәӷәалоуп еицырдыруа азыҟаҵаҩ Ӡука Бениа. Иазгәаҭатәуп абасҵәҟьа 35 шықәса раԥхьа иара дшиԥылоз усҟан адуцәа рыбжьара Европа ичемпионхаз Рашь Хәытава. Азыҟаҵаҩ игәырӷьара ҳәаак амамызт. 20 мш раԥхьа еибаҳҳәаз иара ахәыҷы наигӡеит ҳәа сгәы иаанагоит, ҳажәларгьы ргәы иахәеит, иахьа абра иҩызцәа еизаны иҟоуп, ҳа зегьы ҳгәы иахәеит, иҵегь аԥхьа абзиарақәа Анцәа иҵааит. Ачемпион имҩахан аҩныҟа Гәдоуҭаҟа, аха уахь днеиаанӡа аангылара иқәшәеит Хыԥсҭа ақыҭан. Абраҟа амҩа аҿықәын иара изыԥшын 2-ҟа сааҭ раԥхьа рурокқәа ишылгахьазгьы Хыԥсҭатәи ашкол аҵаҩцәа. Абри ашкол Инал доушьҭымҭоуп. Гәдоуҭа ақалақь агәынгьы Инар изыԥшын. Араҟа иара идныҳәалоит араион анапхгара ахаҭарнакцәа, аҿар. Инар ашәҭқәа шьҭеиҵеит ақалақь агәҭа игылоу иҭахаз рбаҟа амҵан. Иара иигаз аиааира идиныҳәаларц арахь дааит аибашьра аветеран, аԥсуа спортсмен хьӡырҳәага Денис Царгәыш иаб Игор Царгәыш. Иааирԥшыз иаҵанакуа рацәоуп, иаԥхьаҟа иҵегьгьы деиӷьхап ҳәа сгәы иаанагоит, ус иагьыҟалоит, агәабзиара, ақәҿиара, разҟ бзиа иманы Анцәа дҟаиҵааит, дманшәалахааит аԥсҭазаараҿы. Иазгәаҭатәуп Инар ацхыраара бзиа ишиҭо Жәларбжьаратәи аидҵа «Алашара» ахада Муса Егзеков. Иара ҳаиднеиҿцәажәоз иҳәеит Инар иҟнытәи дшазыԥшу аолимпиатә ҩаӡара ахь ахалара. Ҳаргьы уи агәра аагоит. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы ааԥхьара ҟанаҵоит Аҟәа имҩаԥысраны иҟоу аестрадатә театр «Ажәа» раԥхьатәи ақәгыларахь. Апроект «Аестрада атеатр» ақәгылара мҩаԥысуеит цәыббрамза 18 асааҭ 15 рзы Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа асценаҟны. Лакә-лакә сышнеиуаз ҳәа хьӡыс измоу ахәыҷтәы программа шьақәгылоуп еиуеиԥшым аԥсуа жәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа рҟынтәи иааго алакәқәеи афырхаҵаратә ҳәамҭақәеи рыла. Иаагозар, иаҳҳәап, Ҷына Ҟәыпҷа аҟәарасақәеи ҳәа хьӡыс измоу, иҟоуп Абрыскьыл изку аҳәамҭақәа, иҟоуп иара убасгьы Нарҭ Сасрыҟәа иира иазку аҳәамҭақәа. Апроект назыгӡо аусуратә гәыԥ ҳәа ҳзышьҭоу, нас, ишьақәгылоуп иара аԥсуа актиорцәа рыла, еиҿызкаазгьы дара роуп. Дара ркостиумқәагьы афольклортә цәаҩа аҟәнуп, иара убасгьы ахәыҷқәа рзын даараӡа илахҿыху қәгылароуп ари. Раԥхьатәи ақәгылара мҩаԥысуеит Аҟәа, Аԥсны аҳҭнықалақь аҟны, Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥсны аҳәынҭқарратә филармониа аҟны. Анаҩс уи, урҭ рықәгыларақәа ирыцҵахоит егьырҭ Аԥсны араионқәа зегьы рҿы. Агәаҳәара змоу зегьы, хәыҷи-дуи зегьы ааԥхьара раҳҭоит ашәахьа, цәыббрамза 18 рзын, Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥсны аҳәынҭқарратә филармониа ашҟа асааҭ 3 рзын. Ҳашәзыԥшуп ҳазегь, даараӡа ҳгәы ҳхыҭхыҭуеит ҳаргьы шәара шәеиԥш. Уажәы амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Мшқәабзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, иахьа хәашоуп, ҳаԥхьа ишьҭоуп еиԥшьара мшык. Ҳтелехәаԥшцәа, уажәы шәсыргәырӷьоит, асабша мҽышеи ҳамш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахоит. Маҷк аԥсҭҳәақәа хылоит, аха ақәа леиӡом, аҳауаԥхара ҽынла 20-12 градус рҟынӡа ишоурахоит. Ҿырԥшылатәи аҳауа цәакыра ақәнагаҿы иҟоуп. Аԥсшьара мшқәа раан аԥша аласра изадахоит, секундк ала аласра 2-5 метр. Аҳаирқәыӷәӷәара ҳаракхоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа уахынла 15, ҽынла 24 градус, Ԥсҳәы уахынла 15, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Лаҭа уахынла 16, ҽынла 25 градус. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 21, ҽынла 31, Тҟәарчал уахынла 19, ҽынла 26 градус ыҟоуп. Очамчыра уахынла 21, ҽынла 31 градус рҟынӡа ишоурахоит, Гәылрыԥшь уахынла 21, ҽынла 31 градус рҟынӡа ишоурахоит, ақәа леиӡом. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 22, ҽынла 32, Пицунда уахынла 21, ҽынла 32 градус рҟынӡа ишоурахоит, Гәдоуҭа уахынла 22, ҽынла 32 градус, Афон Ҿыц уахынла 23, ҽынла 33 градус рҟынӡа ишоурахоит, ақәа леиӡом. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 22, ҽынла 33, амшын аӡы аҟәандара 26 градус ыҟоуп. Ацәқәырԥара мчыдоуп. Аԥсшьара мшқәа ирыцзааит, агәалаҟазаара бзиеи алахҿыхреи, ҳаибабоит ашәахьаҽны, абзиараз. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» абри ала ихыркәшоуп. Абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.